Assalamu alaikum, hurmetli dostlar. Sizlerle birgelikte men Anchu Headstar. Bugünkü videomuzda mana Asqat çıkargan bak videosun sınap köretin bolan dostlar. Bu öte kızır bak bolan mine. Men azır adamın kiyimin kiyiptimin. Sen bilsen sizlerge üretik. Birinci bizler Free Fire'dan çıkıp kiremiz. Şırıp kırıp alamız. Sütüp kırıp alamız. Ya sizlerdeki bir deyin kırmen. Ya oza Free Fire'de uçurup kaytaldan kırsağınızdan bulat. Sütüp kırıp alamız. Sütüp. Sizler videoya like basıp kanalga tirkelip otırıñızdar. Kırmen degenşe. Сөйтіп кіріп алады. Сөйтіп кіріп алады. Бір екі қатат, содан кейін дәрі Wi-Fi-ді өшіріп тастаймыз. Wi-Fi-ді өшіріп тастаймыз. Одан кейін өзі кіреді. Сөйтіп мыналарды бас. Окейлерді бас тастаймыз. Содан кейін Wi-Fi-ді жағамыз. Wi-Fi-ді жағамыз. Одан кейін дәрі складқа кіріп кетеміз. Қайттан шығамыз. Кіреміз. Шапкаға бір жат киеміз. Шаш киеміз. Қалеген бір жат кие береміз. Сөйтіп дәрі ультиматумға кіріп кетеміз. Ультиматумға кіріп кетеміз. Dostlar sütüp kırıp alamız. Odan kiyin azam freynikin hazır setin ulaytım olamız. Kettik. Kiremiz. Kütüp duramız karanızdır. Azam kanday kiyim kiyip dur. Mine osu kiyim kiyip durgan eken. Şık betsek kiyip durgan bolasızdır. Karanızdır. Öte zor bak sizler öz. Sizler körseñizdir bolat. Jaqsı kemet bak. Onu Слеп бижоға түсін болады мен кәбі енді кеттік басқа затлардан Яндыстар видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп отырайықсыздар. Құдай қалесе, 100 мың подписчикке жетеміз. 100 мың подписчикке сілердің арқаңызда жетеміз. Бір аккаунттан тіркелдің бе, екінші аккаунттан тіркел, екінші аккаунт ашып тіркел, я сілерге сенемен. Осы видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Ал ендігі видеоларда көрсегенше, сау. Саламат болыңыздар.